Ketteng kena. Aduh. Anjing. Cacek lè, Cek. Cacek, Cek. Cacek kemudian lè, Cek. Sabbhâr malolo. Ya, nah, bapak nak kan. Adri ya? Keren, Cek. Iya. Ndak lapar berarti. Hah? Ndak lapar. Ngeropel sing lapar. Abot toro. Ready, Sob. Ya, Sob. Ya, Sob. Ready. Aduh. Aduh. Ready, arè'. Ready, Dek. Ready, arè'. Mata aku, waduh, Mas, ready. Aduh. Aduh, Dek, kok. Ready adi'e, Dek, kok. Arè' endi ya, Dek? Aduh. Islam KTP. Orang Katolik. Islam orang keliru. Ambu. Islam KTP orang Katolik lah. Dalam makana. Iya. Hah? Khusus. Hah? Khusus. Super kanan kiri, Pak. Kena, kena. Wajah terus mati kakè, Tri.